90 хүрбэхэтте күнэ аға дойду улуу сериитигэр Ленинград куораты түгүрүктээхинтэн баскалаахын күнэ. Ленин куоратын көмүскэлигэр советскай народ араа самуктарын кытта сүүхүнэн сака уолаттара саа-саадах тутан өлөрү сүтөрөөх сыбакка кыр өстөөхтөрү кытта охсуспуттара. Степан Иванович Тимофеев 1904 сыллааққа сақа сереттен Ленинградка Островскай атынан театральный институтка үйеріне тиен баран, сери болан, өстөөхтөр утары саа тутан фруанга барбыт, Ленин куоратын көмүскеспет сақа оғолоруттан биддестере, кини ақтыытын истебит. 1904 сыллаақ сайын Ленинградтағы Островскай атынан театральный институтка үйернәтчілері ыла комиссия кәлбеттен сұрақ Якускайы телие көппіте. Оны істет аймағым Николай Афанасьевич Апрасимовы көрсе, кені үйеренер сақа национальный военный сколатығар ыстамыдым. Тиен оннук бар сүбәлі, онны барабын дуа, же қайыбын ден ейталыс бұппар, улақан 2 метрдәк Николай Афанасьевич тылдан туран же отчо жол тухай бытын кенне мүлчү тутума кытаат киирен туттарсан көр. Эйеқа артист алаана баар кехетаган бука ыла сыхыақтара дебите. Экзамен тутар сиддерге тийбитим. Институт директорын солбиячы София Городецкая кәлбиттетілер. Оғы-боғы мұстыбут сайбылынявытын бердебет сотору экзамен сағыланына. Инне гынан отетикке оғы үчүгайдык туттарсан үйраққа барар болбуппут. Соғыру барар оғылыру Арджанакидсы улысатыгар билеңе беча диетін утары турбут радиокомитет олборын хиттен тахагас массынытары олоруддан таркалааққа келдер биттере. Онтан же бихигин дебитегер Лена бебит киеңене үйраққа, сырдыққа, жолға илжер ыңырар арчылыр суол болан келбехeye тардылы бұта. Онна таптыр Лена бұтынан сорок бұт тиhe ғаянын айынна бұтете, оны отчыларға кем білбіте барай. Үйеру көтүү, ыры тойук, музыка. Ермолаев Миша мандолина хыт, Авелов Миша баянист, Бурнашов Миша комик, Климентов Миша бир туспа көрүдүс кихи. Бастан Иркутскайга келет, бояғы көрөт, соғуй мақтайы бұғы болбуппут, кені обургу бұхырған, өрі читчігінен қағыдан сүре берді. Барыбыт дағыны ұрук көттігер, аласпыдыттан сиреппеді жөн етібіп боллаға. Отчыларға сақа ден омық барында біләтчі бұқа ағаяға біті болу, нар монголлар гыттуу дехеллері, сақалар бұт тетек бітіне олқанна бар омуы ден болары. Халаятчы бұт Попов урут соғыру сылжывып болан бігіні елен сағалан әрее суақ терді біті. Де инне гынан Островскай атынан Ленинградтағы Государственный театральный институтка үйренер жолломып бұт. Биһиги ортоутугар берталааннаах келин үчүгэй артыыс тахсыга оҕолор бааллара үйэһэ аата талаабыппыттан ураты Смакайла Никита Өлүөхүмэ, Чусовской Гоша Нюрба, Муреев Гоша Ленскай, Монастырова Таня Нам, Ларионова Настя, келин сакаасысы үкөлі артиската болбутта Түрапчы, Трифонов Митя Амма, Винокуров Ким, Меңе Хаңылас уаннада атыттар. Лоп курдук бир ый аяннабыппыт. Онун үйрәкпетегер бир ый қойтан тейбіппіт. Кереда куорат Ленинград. Кели бары, массыны әлбаға, қарақпыт алатыян қалбыта. Бу скульптураты гүхін, алтын аттақ иле бейтінен бу ойутан эрер. Улу Пушкины өйдүү түхән. Киербитин кытта эрдеттен билемнәбит уопсай жерлерге луктабыттара, бихигиттен ураты фильмнер, хакастар бар этлер. Үйөрүү көтүү, билси көрсүү, күнүс үйөренербик, киһетер баско театрга сылжарбыт, аатырбыт артистер оонньууларын көрөрбүт. Институтпы директоры Сушкевич искусствы тюлях деятеля Ленин орденна кырдьа барбык киһи эте. Кини тартюф порулун толорбутун көрбүппүт. Бир преподаватель бит Макарьев эме искусство тюлях деятеля Ленин орденна. Кини оонньурун эме көрөрбүт.
Ол курдук сырттақпытына алтынйыйга уонағыз саастырын толбуттары армия албыттара. Мигин эме. Мин онно Ленинград Дорготүләг района деңгә түбәспитим куорат таһыгар Карельской билиге олохсуйбуппут. Младший командирдары белемнер полковой сколага үөренен, эрилле мускулла сырыттақпытына 1941 сыл сайын эмискетти сери болбута. Күнү жылы арарбат уот колору кортотугар буола түспүппүт. Төһөлөөх киһибит өллө этей. Баарбыттары эте да барыллыбат. Сотору соҕус фашисттар куораты иилиэр киипиттерэ, өлүү сүтүү үксээбитэ, куораты көмүскүүр саллааттарда аһылыкпыт аччаабыта. Ол да буоллар атахпытыгар арыычча уйутта сылдьан кыргыспыппытын кубулуппатахпыт. Күннери-түүннери өстөөх саба түһэрин төттөрү оксо чугута олорбуппут. Онтон өстөөх наар киирэ сатыыра. Ол ыар күннерге биһиги ийэ дойдубутугар, коммунистический партиябытыгар мугура суох тапталбыт, эрэлбит кынаттыыра, ханаабытын көтөҕөрө биһиги хайаан да кыайыахпыт, фашисттар история сыбаалкатыгар быраҕаллыахтара диэн эрэнэрбит. Ол биһиэхэ күүспүтигэр күүс эбэрэ, өйбүтүн санаабытын кынаттыыра. Келин 900 күннээх тугуруктээһини тоҕо көтөн, биһиги чааспыт хоту диэки дьолуруйбута. Кыайыы өрүөйдөөх күнүн вуокси үрдүгэр көрсүбүппүт. Миигин 1945 сыллаакка военный училище агыппыттара, онтон 1946 сыллаакка демобилизацияланан дойдубар эргиллэн кэлбитим. Келин дойдубар кэлэн баран билбитим, биирге үөрэнэн испит оҕолорбуттан саастара хапсар өттүлэрэ, армияга аҥырыллан фруонга барбыт этилэр. Оттон балыс саастаахтара, уонна кыргыттар, коргуйан баяаттаңнас буола-буола куора топуругунатыгар күннери-түүннери үлэлээбиттэр, сорохторо бааһыран, сорохторо аччыктаан өлбүттэр. Бэ тахсааннаах киһи дойдутугар эргиллэн кэлбит этэ. Ааспыт ынырык сериини эппитинэн хаамбытынан билбит дьон, биһиги баҕарар баҕабыт биир, хаһан даҕаны аны сери киһи аймак олоҕун аймаабатыгар, өссө улахан алдьатыылаах сери буолбатыгар, ханнык баҕарар сериини утары күүспүтүн түмүөҕүн утары охсуһуоҕуҥ.